Sembunyi-sembunyi ke tau itu, eh. Iya. Wuh. Kita goyang sama-sama. Ayo. He, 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 he. Terima kasih. Oh. Angka. Halo. Iye ko Pak Kodoi, eh, Mak. Iyolo itaro. De'gaga jamamuna alemi bicara. Weh! Bagaimana vokalis kami sini dong, sayang? Ya, ayo gabung. Seluruh vokalis kami. Risma bersama. Baku mana mu cerita, muasangi cicila, masa tokka lo masanro. Itai alemu kune mamimi doko. Eh, coba ada kahe. Salah nih, salah nih. Masiri ati. Masiri ati. Ayo tangan di atas dong. Masiri ati semua. Siri atimu sayang, solangi korang matu. Siri atimu sayang, mata tambai dosaku. Siri atimu sayang, iya matu munoko. Siri atimu sayang, mata tambai sogiku. Ala ko siri ati. Sogi makin di depan. Bagaimana pakai baju hijau? Ya, hijau Tosca. Ya, keponakan saya semua ini. Ayo goyang sama-sama nah semuanya. Iya. Asik. Mana dipercaya tadi? Ame belalang kupu-kupu. Dia makan nasi kalau minum susu. Kono nama kanja. Gimana sini? Tumbu-tumbu belanga, belanyo minyak ronggo, ronggo canene buka satu di bawah. Cende-cende culaku bambacu. Siapa yang kentu bukan ducu borinya. Bori makin di depan. Kadang kau ni nak tahu melo buka cucu. Aja di sini dong. Bapak bisa goyang, Pak. Pak. Asik. Ada sini mau, Pak. Alhamdulillah. Ibu, goyang, Ibu. Ceppu mana mu cerita, muasangi cicila, muasa tokalo masanro, itai alemu pede mamimi dokomu. Tatambai lasamu ko iya mi urus. Masiri ati. Langsung. Masiri ati. Oke, sih. Mama Aji mau masa itu ke ruang. Siri atimu sayang, solangi korong matu. Siri atimu sayang, watatambai samu. Jolo melo to kalau ya Mak Depe. Siri atimu sayang, apa-apa tambai sogiku. Coba siri ati masih tak, Mak? Baca. Iya, puanna bottingi, Punjabi, goyang. Hei. Bengka mau pakai. Bagaimana Pulo deh? Goyang dong. Kalau makan nasi, kalau malam minum susu. Mau ame-ame belalang kupu-kupu. Makan nasi kalau malam. Ayo, bisa goyang dong, sampai bottingi. Cende-cende culaku bambacu. Siapa yang kentu bukan ducu borina. Loda-loda utu bika ko baja dari ko sangadi. Malakai ko apa ero? Malakai, malakai baja. Hei. Terima kasih.